voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Zorema Khiangte in lawmna berte hla sakha guitar Perhdan kan zir ho ang hela C sharp in kan la dona C sharp minor ka ti no e changa chuak asanga e yama bi Khiangte kan mangang strumming pattern hi tiang kan strummang atamzo ka khan tiang kan phelang down down up down up down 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 up tiang khana kalang down down kan tia up down up down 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 up khaju chord danga kan valud le dei to ang down down up down up down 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 up down down up down up down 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 up ti khana kalang e down down up down up down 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 up b up down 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 up chen khata chuan khami strumming pattern na kha a full in kalanga atamzo ka ti khana kalang down down up down up down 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 up down down up down up down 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 up ti khana strumming pattern chu atamzo ka kalang hlan en karam play mil lenga uluk davini lo ngai thale donya sa tuan pathian dang lam ngai lo kalom na berini o lau pa har sat na muna po katham wana be say na song po